J'aime bien la langue, c'est une très belle langue. C'est ma matière préférée à côté des maths. Et oui, je voudrais bien continuer avec agrandir mes connaissances dans ce domaine. Merci beaucoup. Awe ta 14, 14 di juli, 14 juillet, esaki ta na Francia, ta wordo celebra e dia di la dia di Bastille, e cuminsamiento di e Franse Revolutie. Anto nos ta celebr'e como Alianza Française, nos ta celebr'e tambe biniendo hunto cu e miembronan, haciendo cosnan cu tin un toque frances. Tin miembronan, por ehempel, cu awor nos ta reconoce un miembro di 42 aña caba den organisacion, way before cu ami ta akinan. Anto reconocimiento pa su, nos ta reconoce pa nan sosten of pa otro cos cu nan por haci pa apoya e organisacion. Tambe tin reconocimiento pa Raifik Simon, cu tabata e best geslaagde di VWO y cu ademas tabata e best, tin punto di mas halto pa Frans. Ta un idioma cu ta gusta y nos ta reconoce tambe pasobra nos kier apoya y nos kier promove mas tanto e uso y studiamento di lenga frances, vooral awor cu tin asina tanto inmigracion cu bin for di bou di equator, ta mas pais cu bay Europa awor cu ta francofoon, no ta frances, y Europa a cuminsa sinti necesidad di ta un tiki mas enfoca riba e lenga frances tambe pa por pa por comunica. Mi sa cu aki un par di aña nos tambe sinti e ora di mes efectonan aki. Lastimamente nos tin ta perdiendo caba pa un par di aña caba den nos educacion e idioma aki, loke ta hopi jammer. Nos ta dispuesto como Alianza Frances pa yuda caminda nos por. Por ehempel, nos ta ofreciendo curso pa studiante cu kisas a cuminsa pero no por sigui, pero no tin les mas of kier cuminsa. Nos tin diferente mayor cu nos na yiunan a kier cuminsa na mes como mayor kier pone nan yiunan siña frances, pero no tin posibilidad mas tanto. Dus ta un tiki preocupante situacion, pero nos como Alianza Frances nos ta willing pa yuda caminda nos por. Prome motibo e dos obhetivo principal di Alianza Frances ta: uno, di promove lenga frances y dos, promove cultura. Nos no a yega asina tanto na promove cultura, pasobra nos sa, por ehempel, nos cultura ta hopi fuerte caba, no? Pero si poco poco nos ta drenta, manera awor aki tin cantamento, a recita, of tambe recita poesia, cu poco poco nos ta drenta den parti. Awor bo drenta den un idioma, bo ta cuminsa drenta den cultura tambe di pais.